¿Qué onda? Banda, hace un buen que grabé el video que está aquí arriba, hace unas semanillas, y no volví a subir pues ya la otra parte. Tuve unos problemillas con la moto, unos problemillas pues personales por los cuales ya no pude estar grabando, editando todo eso. Entonces ya retomamos, vamos con más cosas chiditas, más videos, ya se vienen varias cosillas chidas y pues vlogs. Entonces vamos a empezar a vloguear. Por cierto, les dejo mi cuenta de TikTok para que vayan a seguirme. Me cerraron la chida, entonces pues vamos a empezar desde cero. Vayan a seguirme, por favor. Tiren ese paro, banda. Entonces, ¿qué es lo que pasó con la moto? Porque aquí después de esto, de haber hecho la instalación, ya no prendió. Lo que pasó es que, me imagino, con la soldadura, todo, pues las descargas eléctricas que ocasionan todo eso, pues se fundió la corona, el estator. Entonces pues tuve que cambiar corona, volver a armar y todo eso, y prendió la moto. Entonces les dejo escenas de cómo suena la moto, unas pasadillas, todo eso, y pues disfruten. Ahora la moto está en un punto, bueno, ya mejor. Vienen otros videitos, hay unas noticias que pasaron ahí con la moto también. Entonces espero que les guste este video. Eso fue lo que pasó con la moto. Se madrió la corona, el estator, lo que manda la chispa, energía. Entonces ya se cambió, la moto anda chido, anda duro. Y pues nada, así quedó la moto. Nos vemos en el próximo video, banda. Chao.